iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway, surat ni pagayam tayo nga Juni ti intay ibasa kan idrama, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Intay nga rod basaan ti surat na. Dear Miss F, din makelak a marigrigat. Panagtalon ti adda a pagbiagan mi. Adda dagiti gundaway nga damaganda kami ti teacher no anya ti trabaho dagiti dadakkel mi. Ikarkararag ko idi nga sapay kuma ta saan asyak ti ayaban na. Ngamin mabainak amang ibaga aman nalon laeng dagiti dadakkel ko. Samantalang dagiti kaklasik ket attorney, doktor, engineer, teacher, manager, kanda dumapay nga agkakangato a posisyon ti trabaho dagiti parents da. Inkarik nga rod iti bagik ajak tupulos ipalubos nga agbalinak tumet aman nalon kas kadagiti dadakkel ko. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Masapol nga agbayad ak itan iti tuition fee nanang. Di mo't nabayagan nga imbagak dayta kada kayo. Ay, pasensya ka na nako. Amumet at alo kayong agad-adal. Sakit inatake mo't tipis ti dagiti mula tayaw. Iso abasit laeng tinaglakwan mikin ni tatangyaw. Mabalin mo't ti agpromissory note saan ka day? Promissory not manag. Nakababay nanang. Anda ngay kumati nakababay ni Tidayta June eh. Kuha tatang. Kababay ti ag promissory note kunam. Apay, dakes ayate aramidem tapno ibaga makababain. Di kay ngamin makaawat ako nak. Ay na, saan ko maamot akas tati pa nagsungsungbat mo anak ko? Apay ngamin aya man nalon kay laang. Tagibasitan ti pagtataudan, ti pagbiyagan tayo. Pagbiyagan nyo lang ngamin. Diyak umanugot nga agbalinak tumit naman nalon nakas kada kayo. Agbiro kak to iti natalgad at trabaho. Iti kasta. Diyak tumaitulad kada kayo. Ne, June! Agsubli ka dito eh! Ay na, bayamon lakay. Agpada kayo laeng anapudot ti ulo na. Amo na ka din no kasano ti kinapatag dagiti manalon. Pudno anadong ritay akitaan. Tapi taket nga rod ti pagtrap-trabahuan tayo. Ngem nalinis ti trabaho tayo. No awan dagiti manalon, at daayakan dagiti babaknang, dagiti inhinyero, maestro, kenda dumapay. No saan agapo iti sakripisyo tayo amain-initan ken matudtudwan iti talon. Ti panagkuna na kaday ket makaadal iti kuliyaw. Makagatang ngata iti nasaya at abadaw ken uniformay. Ay, di na pampanunutan dayta. Lakay.
anak, sigurado ka ka din iti desisyon mo nga iti Manila ka nga agtrabaho. Una na. Ngamin, amin akaadalak a business management. Ijay da amin Manila. Adagur uray at trabaho kada kami ijay. Ang awan ka diti plano makisarita nga umuna iti amam. Saan kayo una yan ang nagsarsarita? Manipod idinagrikyar kayo. Aging ga itata nagturpuskan. Nasaysayat siguro ti kastoy nana. Tap na maliklikan ti panagrekyar mi manen. Sana bale. Numakaurno nga, patuludan kayo adagos. Iti kasta, makabayadak iti panang paadal yo kanyak. Saan mo't aday ta ti pampanunuta kanak ko? Malading itanaklaeng iti kastoy ang nagbanagan ti relasyon nyo nga agama. Aday takay manen. Sige, mapanakon. Sigurado nga urayan dakon dagiti kakadwak iti terminal. Sige anak ko, agan-anat ka ijayawan. Awagan na kamin to inton makadanon ka ijay Manila. Wen, nanang. Sige, mapanakon. Ay, permi abara ti panawan ita. Ay, nagpudot. Ay, wan nga road. Nang atong aminin jay inay. Adto'y tidanom, uminom ka pa'y lakay. Agyaman bakit? Imbagak mat ngamin kan ka. Ano kasto'y nga alas 10, aglinong ka pa'y. Talaga ngamin anapudotan ti darang ti init no kasto'y nga oras. Sapay manon nga aldaw anang ato ti blood pressure mo. Ay, masapul ngamin amalpas mi kanito ni Tiagaradaw. Kad may sa masapul a dubli kayo tayo tabakit. Ngamin graduating ngayon ti inaudi nga anak ta. Wan matkit di alakay. Imbaglaangan tadamat ititad ni Joy no kasi nga agswil daw. Isupay ang makatulong iti gastusan di adi na. Ay, un gayam. Kumusta mo ta ni Junay? Apay, di pa'y mawag ka na kayaw. Ay, saan pa imot nga rudlakay? Kumusta nga tamot tan anak mo? Narigat ti biyag di Manila. Dito'y probinsya, puro talon. Nga mabiyag ka. Ijay ngay. No awan trabaho, awan mo't kanam. Ay, kat nasaya at siguro at ikasasaad na ijay. Ay, Mano abulan nan ijay. No adda parikot na. Sigurado nga umawagan. Makipagladingi takna na dilya. Tuni ba raw? Nakaragrag sa laidi kalman. Ngamin, agraduate ka nun ti inaudi nga anak yun. Kamaudyanan na, addanto ka nun anak yu apulays. Ang imong kastoy mo't tinagbanagan ni Tata Lucas. Kinunanaan na sakit ti barukong na. Iso nga intaray ko adakos ija ospital. Jakmot ni namnama nga iti panagawin me kat mailungon gaya man. Naatake ti asawa. Nanadilya. Nanang. Junay! anya tinapasama ka ni tatang. Ay, panawan kayo pa dito. Ay, nanadilya. Junay. Awanan, anak ko. Awanan ti amayo. Imbati na tayon ti amayo. Anya? Si kakade ti kadenden na ti anak ko. Wana nang. Kumusta mo ti biyagyo iti Manila, balasang ko? Kwa? Manipod pimanaw dito'y ni Juni. Saan unay ngagparparig na. Sagpaminsan lang nga umawag, kan agtext kadagiti kakabsat na. Ay, pasensya kayo, nanang. Siya kunti dumawdawat iti dispenser para kini Johnny. Siguro, di na kayat ama-amuan nyo ti kasasaad mi ijay. Iti kasta, saan kayon nga agdanag kan ko na? Ha? Anya ti kayat mo asawan balasang ka.
Wananang. Adda nga min nakaapa na iti opisina da. Iso nga inikat da iti trabaho na. Inkarigatan na mati nagbirok iti master kan na trabaho. Kat si kugkumit idin ni Sofia. Ngam talagang awan na birukan na. Iso ang napilitan da ito asimurot kadag iti agbasbasura. Tapno adda kanan mi. Da ita ti trabaho na itananang. Ay una yun ti anak ko. Diyak man amo. No apay amanipod na ikat iti opisina da. Kat marigatan matin nga agbirok iti master kan na. Mapampanunot ko pa'y kit din. Nga amangan no siyak ti malas iti biyag na. No saan kumaan na addaan adagos iti responsibilidad. Amangan no napintas ita ti kasasaad na. Ay nabalasan ko. Di ka agpanunot iti kasta. Awan basol mo. Kat anya ngay nga road ti plano yu ita. Sigurado kayo kade iti desisyon niya nga agsubli iti Manila, Juni anak ko. Wala na. Nasayat mo ti trabaho ka, Jay. Kabalak mo tabiyagan dagiti aginak. Juni, impud no amin ang ninanse ti amin kanya. Ah. Di ka kumanagulpot pa'y anak ko. Nanang. Saan kayon nga agsubli iti Manila? Dito'y kayon probinsya nga agnaed. Jakayat. Jakayat agnaed dito eh. Imbag akmat idin ka da kayo. Nga iti uray ka ano man. Jakton agsubli pa dito eh. Pimusay ti amam, Apolos, asaan kayo ang agsarita. Ngamamom ka de. Nga awan ti aldaw, asaan na ka adin amag. No kumustakan. No imawag ka, wano nag-text ka. Kanayon na ka nga idandanagan anak ko. Kas ama, siguro, marik na natirikat ang mapaspasaram. Nga uray adda ka iti adayaw. Pakawanandak nanang. Tinagibasit ko ti kinaman nalon nyo. Ay, Inbain ko ti pagbiyagan. Anang biyag ka ng paadal kanyak. Idi na padasak ti rig at ti biyag iti Manila. Kaya't ko na yung ti agawid dito probinsya. Nga mabainak. Mabainak ka na kayo. Nangrunak ni tatang. saan ang nagimula iti sakit tinagam ka ti amam? Idi mo, di na ka maawatan. Ngam iti saan ang nagpayag, naawatan na matlaeng, at talaga ang arigat ti biyag dito'y probinsya. Iso arumbang laeng nga agarapaap kayo itin ang ato. Ngam itatawanan ti amayo. Nasaysayaat no dito'y kayon nga agnaed anak ko. Sikan ti mga sikaso, ken mangituloy iti imbati ti amayo at alon. No lakit de, tauman nugot ka. Da kayo ka di, ti daddy ni Sofia. Ti mang sundokan ko na, sir. Owen, sir. Adang min na panan ni mami na. Urayon nyo labitan, sir. Nag-share lati anak yun. Umunag kayo, tagtugaw kayo. Sige lang, sir. Dito yaklatan ruar nga guray. Kas makita yung mat. Nakadungdung ritak. Takagap-gabok iji talon. Nakapitpitak pa ikititisakak. Di na magkultay dagiti ubing. Nanya ti trabaho dagiti dadakkel da. Amuyo ka diya ni Sofia. Ti muna aneng itayag iti ima na. Proud na proud anang ibaga. Sir, my father is a farmer. He always bring home fruits in vegetable for me. Kunana. Imbaga na ti kasta, sir. Wen, sir. Proud na proud ka na kayo, ti anak yun. Ta sino ngay matisan, a proud kat.
Nalinis ka na dayaw ti trabaho yo, sir. Agyaman nga rod, sir. Rabiin, apay adi ka pa'y lamaturog. Kung nati teacher ni Sofia itay, proud na proud ka no ti anak ta. Imbaga na ka no iti teacher da, amay sa aman nalon ti amana. Talaga? Uwan, bakit? Apay ngagsangit ka nga eh. Kuma, kas jayak mat iti. Kuma, ket proud ak mat iti day di tatang. Ket naibagak mat kumay di ka dagiti ka klasik, aman nalon ti amak. Nga uray na dungdungrit nga agawid. Ket di na binaybayan, nga agbisin ti pamilya na. Ang nagsakripisyo, iti darang ti init kan todo. Tapno lang mabiyag kan mapaadal na kami. June, Diyak ang puno apa, diyak nakita dagita sakripisyo ni tatang ini. Kumakit, naibagak mo da proud akin ko na. Anaragsakak aman nalon ti amak. di mat kinunan ni nanang. Amaawatan na kaday di tatang. Bakit? Mamati ak nga ipatpatag na kaday di tatang, lakay. Kat amok ano sa di naman ti ayan na ita. Sigurado ang maragsakan. Gaputa ka maudyanan na. Maawata mo ti amin. Amom itan asaan adakas. Wano saan arumbang nga ibain ti kinaman nalon. Gaputa daytoy, ket nadayaw ken nadalos at trabaho. Makunak a nagasatak. Wen Miss F. Naggasatak. Ngamin, saan a nagbalin akas kanyak ti anak ko. Ipagpanakkel na paykit di, nga may sa aman nalon ti amana. Saan man amangag ti amak, ngam kayat ko nga ibagakin kwa na, nga nagasatak, gaputa may sa aman nalon, tinagbalin nga amak. Dahiti man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kuma, ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Juni, Manipod Probinsya, ti La Union. Ken ka pagayam, Juni. Daytan di kunada nga kinnan na ti sauna. Amin nga inbagam idi kadag iti dadakkel mo ket nagsublikin ka. Pudno unay anagasat ka, gaputa na singpet tinagbalin nga anak mo. Tano saan, amangan no rikrik na ammat ita tinarik na daydi amam. Nababaman wenno na nga to ti saad tayo iti biag kan iti trabaho, iti imatang ti Diyos ket agpapada tayo. Amin tayo ket adda na ituding at trabaho para iti pagsayaatan ti tunggal maysa. Di tay nga rod agsao wenno agisawang iti saan arumbeng. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak kadag iti sumarsaronupay nga aldaw. Alakastan pagayam Juni ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.